Un felis atardi i bon biní den nos seshon live di Curaçao Medical Center kaminda abo ta haña oportunidat di risibí informashon balioso di nos ekspertonan i hasi bo preguntanan. Ami ta Germaine Gibbs, hefe di komunikashon di Curaçao Medical Center. Den e seshon di awe, nos ekspertonan di Departamento di Terapia Hiperbáriko i spesialistanan di herida i sirugia lo trata e tema di kuido di herida. Nan lo duna mas informashon riba e tópiko, kiko ta kousa e diferente heridanan i splika tambe algun tratamentu ku lo bo por risibí na CMC. Manera semper, abo lo haña e chèns pa partisipá ku bo preguntanan. Mi tin sigur ku lo tin vários pregunta durante seshon, djis skibi esaki den e sekshon di comments òf manda un mensahe den nos inbox di Facebook. Na final di e presentashonnan lo mi pasa dor di tur e preguntanan ku nos ekspertonan pa nos ta sigur ku nos a kontestá esakinan pa bo. Pues huntu ku nos awe nos tin nos spesialista di hiperterapia hiperbáriko i tal alabes hefe di tratamentu hiperbáriko i kuido di herida dòkter Sandra Cova i huntu kuné nos tin dòkter Januel van Leeuwen ku ta sirujano na CMC. Pues nos ta dal bai i start ku dòkter Sandra Cova. Bon tardi i danki atrobe pa e invitashon i permití mi pa kompartí ku bosan parti di e pashon ku nos ta biba akinan den kuido di e bida. Manera den den bos popular nos ta tende over di kuido di herida, kuido di herida i lokual nos ta hasi den e departamento, e sentro di herida na CMC no ta un parti solamente kaminda nos Meto, me, nos meta ta pa cura un herida, pone un pleister y cura e herida, sino nos meta ta di un tratamento integral, un tratamento di den un team completo pa trata e pashent completo y pa trata e, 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 E estadonan ku ta pone ku e pashènt ta yega na tin herida. Paso si no nos ta keda kuida lapi un herida, pero e chup mes ta keda dañá, anto e heri kada bes un herida ta sigui daña i e herida no solamente ta daña kalidat di bida, sino tambe na final e tin efekto, reperkushon masha grandi riba otro órgano i naturalmente bida sosial. Kiko ta un herida? Ora nos papia over di herida, kiko ta un herida? Nos tin, nos por bisa ku un herida ta un interupshon, un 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 kitamentu, un scheur òf algu den bo kueru ku ta kousa ku tin òf sanger òf partinan di bo bo kueru òf bo bo órganonan ta keda eksponé. Un herida òf un daño na e kueru òf na otro partinan por kousa ku esaki tin reperkushon despues riba e hende en general. Ora ku bo bini òf ora ku bo ta wòrdu tratá dor di diferente médikonan òf spesialista den e ámbito aki nos ta Klasifiká e heridanan di diferente forma. Nos por klasifiká nan den si e ta agudo, es desir, ku ta algu ku a kaba di nanse den e 30 dianan ka pasa, òf ku ta algu króniko, es desir, ku ya e tin mas ku 30 dia ta bai. Nos por trata nan tambe, nos por klasifiká nan tambe dependiente si e e kueru ta íntegro, ke men si e kueru no tin scheur den dje, manera nos por mira na e potrèt ariba, òf ku e ta ku e kueru ta habrí, komo nos ta mira einan. Un otro manera ku tambe nos por klasifiká e heridanan ta dependiente di kiko ta kousa e herida, kiko ta e kondishon, e malesa ku ta kousa nos pa haña herida i un otro forma ta di kon e herida ta parse, kiko nos ta mira, kon nos ta deskribí e herida. Mi ke avisá ku por ta sierto di e imágennan ku nos ta usa ta un tiki gráfiko ke men pa bosnan por tene na kuenta esei. Ora nos papia over di tipo di herida, nos por nos bo ta kòrda ku mi a bisa ora ku ta dependé nos por klasifiká nan si e kueru ta habrí òf será. Nos por yama nan e heridanan manera nos ta yama e blauwe pleknan ku tur dia ta kambia di koló, nos ta mira tur koló di regenboog den nan, esei ta un herida será. Ya, esei ta un herida será. Tin e heridanan kaminda ta skaf ku ta skaf djiu dis un tiki na e e bei nos ta mira esei. Tin esunnan kaminda e sanger ta kuaha bou di bo kueru. Bo ta mira esei ta pars, e ta bira kasi pretu tin ora. Despues nos ta papia, mi kolega tin papia un tiki over dje pretu ei ku ta tur ora ta bon. Un herida kaminda bo tin un kòrtá, ya, un kòrtá ya sea hasí dor di un sirujano òf kòrtá di glas di kiko ta. Nos por tin otro tipo di kòrtánan ku ta un kòrtá ménos kontrolá i un kòrtá ku ta bai un tiki mas dip. Heridanan kaminda e kueru ta wòrdu machiká dor di bovorbeld algu algu pisá ta kai riba dje òf un hinká ku ta heridanan penetrante, kaminda tambe hopi bia ta emergensianan grandi, kaminda mi koleganan tin ora ta keda anochi lat mardugánan ta traha pa skapa bida di hende. Ora nos papia di klasifikashon di kousa, nos ta papia di klasifikashon di kiko ta kousa e heridanan. Por ta ku druk, preshon, Pashèntnan ku ta drumi hopi, pashèntnan ku bijvoorbeeld tin hopi tempu na hospital i ta drumi i no ta wòrdu òf ku ta den kasnan di kuido òf na kas mes ku ta ménos móbil i no ta kambia di un sierto posishon ta kousa ku ta haña herida di preshon por ehèmpel, heridanan pa problema di sirkulashon venoso. Ya, e heridanan di eseinan ta heridanan kaminda bo ta mira ku no tin bon sirkulashon, ya, e heridanan e pashèntnan ku ku pianan hinchá, heridanan esei nos ta yama herida pa kousa venoso. Esei mi kolega tambe ta bin bèk riba dje despues. Heridanan diabétiko òf problema ku no solamente sirkulashon chikitu pero tambe di nèrvionan. Esei klasikamente nos ta haña den diabétikonan. Hopi bia diabétikonan pèrdè gevoel na nan na nan pianan òf gevoel na nan dedenan, anto nan por trapa riba kos i kousa heridanan i ku por tin desenlasenan ménos agradabel. Heridanan ku a nanse pa motibu di un operashon ku tin ku ta un komplikashon di operashon òf heridanan ku no a operá i sera mesora. Heridanan pa mesun sirkulashon, pero e biaha aki no venoso sino arterial, kaminda e sanger pa un motibu òf otro no ta yega bon pa duna e tehido oxígeno. Esei kaminda bo ta mira e tenchinan ta bira pars i mi kolega ta bai amplia despues riba esei tambe. Òf heridanan atípiko, tin bia e heridanan no ta wòrdu klasifiká pero tin un otro un otro kousa ku herida ta wòrdu kousá, por ehèmpel kanser. Kanser di kueru, por ehèmpel enfermedatnan inflamatorio outoinmune, kaminda bo kurpa mes ta bezig ta produsí i ataká bo mesun sistema inmunológiko. Bijvoorbeeld, un kos ku ku mi mi tin mi tin un par di pashènt ku nan mes ta bin ku bo diagnose ku ta un kos ku nos no ta un kos difísil di trata manera un kos ku nos ta yama pioderma gangrenoso. Ken tur tin di haber ku herida? No ba trata un herida, bo no ta herida bo ta trata, bo ta trata un pashènt kompleto. Ke mende ta henter un tim di spesialistanan i eksperto ta involukrá den e proseso di tratamentu di un herida. Anto akinan m'a menshoná djis un par, ya, nos tin diferente nivel di ekspertonan den tratamentu, spesialistanan ku spesialmente a spesialisá den tratamentu di herida, sirujanonan, manera dòkter Van Leeuwen por ehèmpel, i tin mas ku ta ku banda di ta sirujano tin un pashon pa trata herida. Dermatólogonan, ya ku tin ora ku no ta solamente e parti dje herida, nan tambe tin hopi di haber ku e kousanan di e herida i einan e dermatólogo ta bai guia e proseso di kon ta atendé i kon ta trata e kousanan. Nutrishon, e nutri esun ku tin di aber ku nutrishon, e dietista manera nos ta yama nan, esei tin ku sòru pa un dieta balansá, un dieta ku ta komplementá e lokual e pashènt falta. Spesialistanan manera internista, kardiólogonan, hende ku ta spesialisá, e e verpleegkundigenan ku ta spesialisá den tratamentu di diabétiko, hendenan, e anestesiólogo, e spesialista den doló, radiólogo, ke men ta henter un tim ku ta wak un pashènt. Kaminda nos tratamentu nos ta konsentrá riba e pashènt ku ta sentral. Ora ku bo bini serka nos, lokual bo por verwagt ta ku abo komo pashènt ta keda sentral. Nos nos pashon, nos dedikashon ta na duna e servisio ku un eksper ku un tim di ekspertonan, ku un tim ku tin ekspertisio den tur ámbito i pa nos por guia e proseso No solamente pa cura e herida, sino pa educa e pashent, preveni pa herida nobo nan hay y trece un balance den e estado, e condicion cu a causa e herida. Tin varios manera cu nos por trata herida y depende, manera mi a bisa awor ey, ta depende hopi di kico ta e causa di e herida, asina tambe e tratamentu ta wordo duna na e hende. Un herida por ta den e perioperatief, den e den e estado di perioperacion, prome of despues di e operacion, eynan e tratamentu por ta, nos ta maneha E no solamente, naturalmente, manera mi a bisa un par di bia kaba, e herida, sino tambe e enfermedadnan ku ta kousa e herida, nan mester ta bon. Nos mester duna atrobe e soporte na tur kos ku ta di nutrishon, e e salunan den bo kurpa, nos ta yama nan elektrolito, sòru pa tin sufisiente balans di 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 vògt pa e kueru ta bon hidratá. I pa tambe nos tin teknologia ka bai dilanti ya ku ta aparatonan ku ta yuda promove na luga promove e e kurashon di un herida i e e intenshon ta di ataká i i pone un plan di tratamentu na tempu ideal, balansá pa e pashènt i asina evitá ku nos no yega e punto kaminda infekshonnan ta pasa òf ku e infekshonnan por drenta e sanger i hasi el e pio. Naturalmente, banda di tur e tratamentunan ku tin, i i dòkter Vallejo tambe menshoná esei, e tratamentu ku kosnan manera e e e e métodonan spesial, e tratamentunan spesial manera zilver, hidrokoloid, tur e kosnan e pashèntnan op un gegeven moment nan mes ta siña di konosé ta kua remedi ta bai mas mihó ku nan. Banda di esei, klaro ku semper tin heridanan ku ta kompliká, heridanan ku no ta respondé na e tratamentu ku bo ta duna nan promé òf heridanan kaminda tòg tin hopi tehido morto ta ta forma kaminda bo tin ku lokual nos ta yama debrider. Anto debrider ke men ku bo tin ku kita E tehido morto, e área, e parti ku no tin bida ei pa laga i duna e sanger chèns pa yega i yuda na kura e herida. Heridanan ku ta kompliká tambe mester trata, heridanan ku ta kompliká ku infekshonnan, kaminda infekshonnan ta bai ei mas dip den e tehidonan tin ora e siruhano mester tuma over i i Trata esei i tin ora bo tin ku bai pa juist habri e herida pa yega hopi dip i tin momentonan ku lamentablemente nos ta yega na un punto i esei ta un punto kaminda nos no por ofresé nada mas. na e pashent anto einan tambe e guia ta necesario, e team approach ta necesario y e contacto y cu e pashent ta necesario. Mi ta kere cu den esaki, e introduccion aki, mi ta bay duna over na Dòkter Van Leeuwen cu ta bay papia un tiki mas riba e rol di cirugia. Bon tardi televidentes, danki pa tune in na e programa aki di Herida. Den mundo ideal eigenlijk no mester tin herida, pero tin herida y nos tin cu deal cu e heridanan. E mundo ideal tambe, preferibel no tin herida infecta den hospital. Nos ke herida limpi so den hospital, despues di operacion ta un herida limpi. Esunnan cu no ta limpi, preferibel no bin cu nan hospital pasobra esey tin un team di experto cu ta traha na Wonden Poli. Anto den Wondenpoli, ku tin dos aña nos ta manehando Wondenpoli huntu ku dòkter Sandra Kova di Hyperbarics i mi mes eigenlijk ku un kolega yong, dòkter Rodriguez, ku ta masha dedicated na herida, ku tambe a lever aan e PowerPoint. Nos a pasa aan un tiki pa hendenan por komprendé mas mihó. Pero en todo manera nos tin ocho chirurg Den nos team na CMC cu eigenlijk tur a siña pa herida, cronico of no cronico, y sa con ta tratele. Pero ami como senior chirurg, ya, mi ta dedicated, mi ta nombra pa mi guia e wondenpoli, pa e ta un center of excellence aki poco tempo, of eigenlijk ya caba. Hunto cu Hyperbarics. Dòkter Rodriguez tambe ta esun cu ta yudando nos un gran parti, pasobra behalve herida mi tin otro otro disciplinas cu mi tin cu atende cu e. Pero laga nos papia un tiki over di herida mas mas simpel posibel cu bo por comprende. Dòkter Cova a menciona ya caba e tipo di heridanan. No spanta pa e imagensnan. Tin herida, awor a papia di doorlig, esaki ta un voorbeeld. Tin heridanan venoso, ku ta di spatader króniko. Tin heridanan di arterioso, kaminda bo slagader, bo ader a tapa, a sera, pa vários motibu, mi ta splika un beki. I tin otro heridanan manera kemaduras, tin herida di kanser, y tin herida diabetico, diabetico cu lastimamente un gran parti di nos comunidad, bo por bisa 5 pa 10%, tin ta manifesta cu diabetes. Enton e diabetes ta trece mal circulacion. Dus atrobe, kiko ta un doorlig? Un doorlig ta ora laga bisa ora un hende ta ya bedlegerig, anto e kueru of e peso di e kurpa ta primi riba un wesu, anto e entre e tehido ta wòrdu primi entre un un kama duru i e wesu, anto e tehido Eytussen no ta en circulacion, anto ta sterf af, anto e cuero ta kibra, e ta bira preto manera bo ta mira aki. Anto den e caso aki tin diferente grado, anto laga bisa den e grado aki e ta tiki cora, tiki preto, e chirurg tin cu haci un wond debridement of un wond toilet pa kita e preto pa si tin infectie, infectie por dreneer sali. For no si e infectie ta keda den, e por drenta den sanger i venena e pashènt asi e masha malu mes. Un arteriële ulcus ta nifiká ora un slagader ta tapá e kueru òf e lidmaat, un dia di pia no ta haña zuurstof, ta haña un scheurtje, ta haña un herida, e herida ta kura, pasobra zuurstof ta yega. Herida ta cura so ora zuurstof yega. Entonces den tur e tiponan di ulcera e chirurg tin cu wak ta kico ta e etiologia, kico ta e rason cu un hende haña un herida cu ta a base di mal circulacion, bijvoorbeeld un slagader a worde tapa door di un prop di sanger of di colesterol halto, hoge bloeddruk, etc. Mester buska un moda pa e sirkulashon drecha, sea ku un bypass, sea ku remedi, etcetera, òf e kurason falta algu ku multidisiplinario. Den nos team nos ta wak kua tratamentu ta pas zeker e tipo di pashènt ku a presentá ku e herida aki. No ta un drive-thru solushon, kosnan tin ku bai ku pasenshi, pero ku focus riba e pashènt su herida i manera dòkter Sandra a bisa mester wak e holístiko. Aki ta un ehèmpel i na e bounan riba e imágen bo ta mira un slagader ku wòrdu tapá dor di kolesteròl òf un pròp, un trombus ku bin pròp. Anto poko poko e slagader ta sera, anto ta nifiká ku e zuurstof no ta yega na final, es desir den di pia, anto komo konsekuensia si tin un herida, ya, kos ta bira malu. Bo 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 pia ta bira pretu, kaminda ta pretu, en ta bira ros mas, e ta bira gangrena, e ta kuminsá holi malu ku infeksi, bo tin ku amputeer. E amputeer jammer genoeg por diferente nivel, nos ta mira tur sorti nivel, pero si bo ta hopi trempan, si bo por eduká bo pashèntnan, bo por eduká pueblo ku tal i tal, bo tin ku lèt òp, buska un spesialista pa reverse e proseso ei, ya, menos amputashon komo konsekuensia. I nos ta spera ku un wondenpoli nos por ta un bon vangnet pa evitá e tipo di amputashonnan desastroso aki. Aki atrobe un ehèmpel, aki un dede pia punta bira bira pretu, korá rondó di dje. Anto e sirujano ora e mira esaki e ta e ta mira, hey, nos tin ku hasi mas onderzoek. E ta hasi un, bon, promé e ta bai fula si ti e slagadernan e pia ta ta bati bon. E por hasi un Doppler onderzoek, wanneer bo ta mira kinan, bo ta e ta e ta test e e e preshon den e pia mester ta eigenlijk mesun bon ku e e preshon na man. So si e ta menos ta nifiká somewhere tin un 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 blokeo. Anto ku un Doppler aparaat nos por nos por detektá e e pulsashonnan, por detektá e zuurstofnan den di pianan, esei e pa foral e parti di hyperbarics tin e teknologia aki pa hasi. Nos mas bien ta ta vraag aan, laga bisa un un angiografie, saka potret di di e sirkulashon wak ku nos por remediá esaki ku un bypass òf ku awendia un balòn dilatatie òf buta un stent pa skapa e e pia di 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 muri òf pa skapa e pia di di wòrdu amputá. Aki ban rechts onder bo ta mira ku tin un parti ku a bira fini, e parti fini ei ku un balòn ku afdeling radiologie ta hasi Por por blaas e op, ya mas sanger i zuurstof ta drenta e pia ku ta afektá. Nos ta sigui akinan, tin hopi riesgonan ku ta duna mal sirkulashon, pa bisa bo kaba kolesteròl, overgewicht, ya diabetes tambe natural i humamentu foral ta duna mal sirkulashon. Anto e tipo di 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 tratamentu ta Kos ta para aki nan revascularisatie, esei ta nifiká ku un balòn bo ta bo ta blase op, òf bo ta hasié ku un bypass i ya sinds dos aña nos tin un vaatchirurg den den nos team ku ta hasi e tipo di di operashon aki sublime. I si kos di un herida ta króniko nos ta skakel in dòkter Koval, pero souiso den un team effort nos ta solushoná problema. Aki nan poko, ya, esaki ta bon. Tur hende a yega mira un herida asina. E herida aki spesifik, ora e ta korá asina, so e ta pretu, e ta korá, ta nos ta alerta, hey, esaki ta un herida a base di spatader. Anto, ya, spatader bo por sea operá strep e ader, pero yu Kòrsou nan gusta operá muchu, vooral ora nan ora ta spatader. Pero kiko ta masha importante ta kompressie. Kompressie ta bisti bisti mea, zwachtel. Anto e zwachtel tin un sierto téknika kuné tambe ku nos afdeling di di wondenpoli, hyperbarics, anto e na wondenpoli dermatologie tambe ta in charge pa wak e tipo di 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 problemanan aki pa foral siña e hendenan kon ta hasi e e bandage aki, pasobra e ta un un téknika spesial ku nos ta siña e pashèntnan atrobe edukashon pa e kosnan ki no ripití. Pues esaki ta un herida króniko i ya bo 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 ta yud'é pero e pashènt tin ku eduká su mes, mester mester ègt krónis bisti mea i bisti e òf. Zwakte e pia pa e herida no bin bek. Nos ta sigui akinan, aki ta otro otro ehèmpel. Aki mas bien e tipo di heridanan aki ta basha hopi hopi vògt, e pia ta hincha. Anto atrobe edukashon i un bon guia di e pashènt ta un yudansa enorme. Kon nos ta detektá venous ulcers? Ulcers tambe atrobe meskos ku aworoi ku un echo Doppler via afdeling radiologie nos ta detektá ku e ader en bes di ku la kinipi bira bira smal desaparesé el a bira hanchu. Ora ta hanchu asina ta un vena ku a bira hanchu enton te ta duna e e problemanan aki. Bo por sea operá òf bandashe. Nos ta sigui akinan. Esaki ta poko cartoons, imagen atrobe con e tratamento por ta. Sea bo ta bo ta bo ta ranca of bo ta bo ta laser kita e e ader cu ta insuficient pa e circulacion drecha of bo ta haci un stripping di e vena. Pero mayoria parti compresi, compresi ta esun mas importante. Esaki ta hopi konosí serka hopi hende, ta un diabetes voet of un diabetes wond. Dikon e herida ta einan? Pasobra einan e wesu ta primi riba e sea vloer of sea e sapatu, e kueru ta kibra, einan ta kohe infeksi enton ta bira algu króniko, pasobra ora bo tin diabetes heridanan ta kura malu, anto bo tin ku promé saka potrèt dje pia wak e wesu no ta afektá, wak e sirkulashon tambe, wak si bo por remediá e esei. Fifty fifty e sirkulashon ta malu te bo tin ku drecha tambe, pero tòg e otro 50% e sirkulashon ta bon, anto e afwijking dje pia aki bo por bo por bo por adaptá ku un sapato spesial, bo ta yama podoterapeut aserka, ke diabetes ta mal mal reglá, bo ta yama e e e diabetes diabetoloog aserka, asina bo ta bo ta breng e kaart e e tipo pashènt, tur kos ta bai den nos den nos file pa follow up dje pashèntnan i eduká natural tambe. Aki nos ta sigui meskos, mi a bisa bo di e pia su forma ta kambia, si ta hoort seka e diabetes, jammer genoeg, esei ta un topiko otro. Kueru ta kambia, ta bira seku, anto e kueru ta kibra. Dus lokual mi a bisa, kaminda e wesu ta primi riba den bo sapato of riba un suela, bo tin ku offload, offload ta nifiká e preshon di e pia bo tin ku kambia, sea ku un gips of ku un sapato spesial kaminda e podoterapeut ta yuda nos di hasi un bon voetzool. I natural pa e chirurg e spesialistanan konserní ta wak e sirkulashon bon, wak ku no tin un verstopping einan. Dòkter Cova a papia di esaki kaba. Nos a papia di di necrotic. Necrotic men ora e ta pretu, pretu kole malu, ta infected, ora e ta basha hopi vocht, ta hopi bia sea ta pus of sea ta venoso. Granular ke men e aspecto einan, manera un strawberry, esei ta nifica Tòg algu bon, e no ta nekrótiko, pero ku un bandashe esei lo yuda hopi bon pa hasi e herida mas chikitu. Ke herida aki dura muchu largu, laga bisa tin seis luna ta bezig asina, bo tin ku hasi un biopsia pa wak ku no tin un kanser di kueru onderliggend ku bo no ta bo no ta bezig ta ta mis. Esaki atrobe ta un doorlig e kueru a a putri daña bira necrotis gangreen pon chirurg ta pa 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 kita esey pa cuero nobo pa e e bounan haña hairu pa e por crece y cera bek. Natural mirando e voedingstoestand di e pashent e ta come bon ki otro remedi ta usa stop humamentu wak su lifestyle. Dus kiko e chirurg tin ku hasi ora e mira esaki? Debridement, wondtoilet, controle infectie. Si infectie ta asina grave, e pashent tin ku wòrdu opgenomen pa nos brengen in kaart i pa e ku antibiotica via infuus i diabetes regulatie huntu ku e otro specialistanan bin in place. Una bes e pashent a bira mihó, atrobe ontslag, anto sigui control, sea eerste lijn, ku ta huisartsen, of via wondenpoli. Ta importante pa mas hopi posibel heridanan ku ta pone malu, geïnfecteerde herida, na wonde poli. Nos ke reservá hospital pa heridanan limpi, paso ya nos kamanan ta skars kaba i ku por via wonde poli mas mihó ainda. Aki nan troba un style di doorlig, pero esaki bo lo por warda kuné pasobra e no ta infektá. Pasobra si bo bai koba esaki sin nodi, bo ta yega na e wesu, anto asina un buraku bo ta krea, anto liever nit. Sòru pa e no doorlig mas, e tin chèns pa kura, dependé di e sirkulashon zuurstof ku ta bai na e leshon ei. Anto ya, mas pior ta ora e heridanan haña infectie, pus ta basha, ta bira korá, subi bai e pia, esei si ta erg pasobra hopi bia esaki ta tip of the iceberg, pasobra e bo ta mira un rand pretu ariba, anto abou tur e karni tehido mal mal dañá ku ya bo ta obligá pa pa skapa bida, bo tin ku hasi un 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 amputatie i hopi bia esei ta un ya un kombersashon difísil pero si bo papia bon ku famianan nan lo nan lo komprendé. Atrobe komo ta trat'é kòrta e parti ku ta malu ku ta ku ta pretu kit'é limpi'é control infectie y bo por hacié local cu ta hopi vies of hopi infecta, bo ta usa zilver, bo por usa honing prepara, fusidin, flamecin, tur soort di manera pa scapa of in ieder geval pa e infectie no venena un pashent. Despues nos ta wak con ta scapa e pia. Nos wak aki, ya, Sandra. Mi ta spera ta ta cla y bon preguntanan lo lo bin. Masha danki pa e atencion. Sandra, bo take the floor. Thank you. Danki Dòkter Van Leeuwen. Excelente. Nos ta sigui manera nos a mira tin diferente atrobe tin tratamentu. Tin tratamentu no ta tur herida ke men kitamentu di pia. Nos tin un team, nos tin un team di eksperto, si bo konsultá na tempu, si nos traha huntu, nos i abo komo pashènt, nos por yega na evitá i balansá e kondishon i evitá ku e herida aki ta bolbe bolbe pasa. Ke men di no skonde, no warda te ora e herida hole ku ta bisiña tin ku bai yama ken etcetera pasobra hopi biaha e ora bo ta yega muchu lat anto e ora tin menos rekurso tin menos opshon ku nos por ofresé. Ke men di pa nos nos punto ta di ofresé e pashènt guia, edukashon i un alivio pa lokual e ta presentá kuné. Atrobe, un un tratamentu di herida ta dependé di lokual e herida tabata ta, tin i tambe nos rekursonan ku nos ta usa ta dependé di herida. Un ta zomaar ta yega pone krema, un ta zomaar ta yega saka un kos na bai buska un kos na botika pone riba e herida pasobra esei tambe nos ta eksperensiando ku ta hasi e herida mas Pió, ke men di vooral e heridanan di preshon, e heridanan di e druk injuriesnan, eseinan ta kosnan ku mas lihé wòrdu konsultá, ménos e komplikashonnan ta bin. Pasobra ora ke sigui bai, ora ke herida sigui bai, hopi biaha e pashèntnan aki nos tin hopi komplikashon i no tin buelta bèk. Heridanan dor di sirkulashon, foral sirkulashon venoso. Importante ta pa sigui rekomendashon i sigui tratamentu di kompreshon. Atrobe nos por trata i sera e herida ei i e herida ta sera. Solamente e ta bai bin bek of e ta bin bek den un otro parti. Si bo no usa kompreshon e no ta yuda hasi e improve, hasi e sirkulashon mihó. I si bo ta, si lokual nos ta mak mei hopi bia ku nan ta bai serka nos departamento di dermatologia ku ta esun ku ta guia e parti di e úlcera venoso i e parti di kompreshon. Ora bo yega kas bo kit'é, pasobra e ta molostiá, e ta poko vervelend na kuminsamentu, pero e ora ei bo ta hiba bo mes na lugá, e ora ei nos ta manera kangreu bezig. Bo nos ta bai un stap dilanti, shete atras. Esei no ta e bedoeling. Ke men nos tin ku sòru pa komprimí. Pashèntnan diabétiko mester kuida nan pia. Promé ku yega na e punto ei, mester kontrolá pia frekuente, mester sòru di bai nan sitanan di diabétis ku nan verpleegkundige diabétis òf ku e diabetólogo pa por mantené e suku den den kòntròl. Bida no a kaba despues di diabetes, pero sí e ta kambia un poko, tin ku adaptá i tin ku move tambe pa sigui stimulá e sirkulashon. Heridanan di sirugia mester sigui e advis ku ta duna den hospital kon ta kuida. No mester bai kas anto usa pasobra bisiña bisa ku esaki ta usa mihó ke otro, pasobra ora e herida ku e infekshon e ta bira mes un otro herida manera e heridanan ku nos a mira ei. Heridanan pa motibu arterial, nos tin, Dòkter Van Leeuwen a kabi bisa nos, nos tin un spesialista den esaki, sirujano spesialista den sirkulashon arterial hopi bon. No warda te ora e pia kompleto a bira pars pa e ora i bai buska ayuda pasobra e ora ei hopi bia bo ta lat. For di na kuminsamentu ora tin sierto i mi ta kere ku un di e dianan aki nos ta bai papia over di heridanan arterial kiko ta e sintomanan, ki ora bo tin ku yama, ki ora bo tin ku buska ayuda, esei nos tin ku sòru pa hasiel na tempu. Hopi biaha ora nos kis nos tratamentu, tambe nos ta kis nos tratamentu dependiendo di kon e herida ta. Ya, si ta un herida ku tin manera dòkter Valeeuwen a bisa ora ku tin hopi tehido morto, mester kita e tehido morto ei pa duna chèns na esun ku ta bini ku kurashon. Nos ta yama esei res e e e e granulatie, e parti di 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 kurashon di un herida, nos tin ku duna e chèns. Awor si e herida ei tin yen tehido morto riba dje, e no a chèns pa kri pa kura. Ya, heridanan ku ta infektá, nos tin ku trata nan. Anto dependiendo, esei ta bo eksperto, solamente e hende ku sa di herida por bisa bo ta ki ora ta trata un herida ku ta infektá. Tópiko ku ta trata ku algu riba e herida òf tin ku bai over na antibiótika de antibiótika tomá òf antibiótika via di infüs. Esei ta bo ekspertonan so ke men di no bai eksperimentá na kas. Heridanan ku ta basha hopi. Tur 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 trials, tur tur estudio ku a wòrdu hasí a demostrá ku pa e parti di herida ei ku ta lèk hopi, e promé kos i e kos di mas importante ta e kompreshon, e uso di òf verband òf parti di e kompresi ei. I huntu ku esei nos ta duna, nos ta usa otro kosnan pa yuda apsorbé e absorbe e likido. I heridanan ku ta eigenlijk hopi kòrá, heridanan ku ta tin granulashon, ku tin hopi chèns pa kura lihé, lokual e importante ta pa mantené e hidratashon, e vògt rònt di herida i den e herida balansá. I esei ta ku un eksperto ku sa di lokual e ta hasi mester husga esei kada bes ku bo bai kontrol. Lokual mi kier a laga ku bosan mas importante ta, number uno, tin yen, tin varios opshon, ya, tin ora simpel, tur ora mas kompliká, pero tin opshon pa herida. Ke men di entre mas lihé bo yega, mas trempan bo yega, mas seguridat bo tin ku e òf e chèns bo tin ku e herida ei ta kura. No ta trata di lapi un herida, ta trata di e pashènt. pa trata di un pashènt kompleto, holístiko nos ta yama esei, ku ta tur kos ta konta na esei. Ke men ora ku bo bini un kòntròl no ta solamente e herida nos ta wak ta bon, no, sino henter e pashènt komo un henter. E pashènt ku bini ku herida no ta meskos ku kitamentu di nada. Ke men di esei no ta e promé kos ku nos ta pensa, esei ta e último rekurso generalmente. Nos tratamentu di kompreshon no ta esun di mas kómodo, pero si ta esun ku a demostrá ku ta yuda mas tantu. Ke men di por fabor keda compliant na dje. Laga nos purba di hasiele manera e specialistanan ta indica pa hasiele, pasobra e e e victoria al final ta pa abo como pashent. Y nos mester pa abo como pashent compromete bo mes na traha cu nos den team. Nos ke sa di bo unda bo ta, kon bo ta sinti i si bo ta willing di duna mes tantu ku nos ta duna den esaki. Nos ta duna, nos ta duna bo e servisio di nos ekspertisio, pero nos mester di bo kompromiso na pa ku esaki. E bo kompromiso na ku nos ta bai hasi el'e huntu i na ku abo ta bai gif an na nos ta ki direkshon si òf ki direkshon no. Ke men di akinan den e esaki den e tempu moderno CMC no ta nos ta dòkter ta bisa anto ami ta sigui no, huntu nos ta hasi el'e. Ta bo kurpa, nos tin bo interes na pechu, abo ta importante pa nos, nos ke sa di abo. Si bo tin pregunta, si bo tin duda, si un famia di bo bo tin duda i lo bo ke informashon, no duda di tuma di tuma kontakto ku nos. Mi haña permit di Dòkter Van Leeuwen i di mi mes pa duna nos nos email. Email nos si bo tin pregunta, email nos si bo ke informashon. Mi email personal ta sandra sandra.cova at cmc.cw sandra.cova at cmc.cw i Dòkter Van Leeuwen ta Jean Noel van Leeuwen jeannoel.vanleeuwen at cmc.cw i ku gustu nos ta sirbi bo i nos ta huntu nos ta purba di aklará dudanan. Ku esaki tambe nos ta gradisí bo pa a kompartí i a yega ku nos te na e momento aki i nos ta habrí pa kualke pregunta ku òf duda ku bosan tin. Sherman, danki pa invitashon. Masha danki Dòkter Cova i tambe danki na Dòkter Van Leeuwen pa bosan presentashon. Na e momentunan aki, manera Dòkter Cova a bisa, nos ta bai pa e parti di preguntanan. Pues, si bo tin pregunta, djis skibi esaki den e sekshon di comments i òf bo por manda esaki den un mensahe privá via Facebook Messenger. Bo por manda bo preguntanan den e idioma ku bo ta preferá i nos lo pasa dor di esakinan. Mi ta mira ku algun pregunta a drenta kaba, pues mi ta kuminsá pasa dor di e preguntanan. I e promé pregunta ta lo siguiente, Si mi tin un herida, mi por pasa traha un sita na CMC mes? Claro, bo por pasa na CMC, bo por tambe yama CMC, 745 4 bes 0, anto puntra pa Wondenpoli of Hyperbare of Departamento Hiperbarico, tur dos por tuma e afspraak y nos mes lo forma. Pendiente di e reglanan di seguro si. Si, ora. Nan ta pidi bo bo dokter di kas, e dokter di kas no por handle e herida y ta balido pa bo bin wonderpoli mas specialisa, bo ta bo ta bo ta sigur welkom. Esei ta e manera miho. Pa nos por clarifica esaki, pues e pashent lo mester di un carta di referencia of verwijsbrief of nan por bin Correcto, correcto, correcto. Dus nan mester di un carta di E referencia. dokter di cas ta ta inderdaad normal ora bo wordo referi, mi no a comprende bo pregunta bo mi disculpa, si bo wordo referi bo por yama na e numbernan cu mi bisa, si no e dokter di cas por yama na nos departamentonan y nos ta cu gusto nos ta traha afspraak anto wak e persoon. Hasi un intake kompleto wak i evaluá. I e siguiente pregunta ku nos tin aki ta puntra, ki tipo di pashènt por eksperensiá heridanan inkurabel? Heridanan inkurabel ta, nos a menshoná kaba, bijvoorbeeld e herida venoso ku nos a mira ku ta ku ta basha vògt, ta keda korá, ta bira ora por ora mas grandi. Esei ta un herida króniko. E ta kurabel, pero basta bo tene bo mes na sierto reglanan ku nos ta eksigí bo tuma pa kambia bo lifestyle i pa e herida haña tur chèns pa kura. Ta un drive thru, tin sierto regla. Tin regla i tin momentonan tambe. Meskos ku nos ta klasifiká e heridanan, tin ora e herida ei na un prinsipio lo tabata kurabel, Pero laga nos bisa ba tarda hopi pa bini kuné, anto e ora ei tin e ora ei tin un momento kaminda e punto, nan ta yama na ingles un point of no return, kaminda eigenlijk bo ta yega na un punto ku e kurashon di herida ta mas difísil. Si e enfermedat ku bijvoorbeeld tin ku a kousa e herida no ta wòrdu kontrolá òf no por wòrdu kontrolá, hopi biaha e herida ei tampoko no ta sera. Nan duna bo voorbeeld, si e herida ta un kanser ku no ta reageer riba e tratamentu dje kanser, bo chènsnan pa e heridanan sera ta mas chikitu. Si e herida, manera dòkter Van Leeuwen a mustra a kaba di mustra ei, ta un herida dor di un problema sirkulashon venoso, anto bo no ta teniendo bo mes na e reglanan di kompreshon, Nos por purba lapi e herida, pero e ta habri bek of e no ta of e no ta sera completo nunca. E ta yega te na un punto, anto e no ta bai bek. Ke ben di einan mi punto ta bin atrobe, mi ta bolbe insisti, nos mester di compromiso di bosnan como pashent. Tin un pregunta aki, e ta bisa, Wordt compressietherapie altijd toegepast in combinatie met wondzorg bij patiënten? A tin nan ta skibi een veneus ulcers op wondpoli? Jazeker. Ik zal het dan in Nederlands beantwoorden of Papiamento, wat denk je, Germaine? Maar maakt niet uit. Als, als er een veneuze wond is, krijg je, moet je compressie krijgen. De, de, de verpleging op de wondenpoli en van dermatologie en van chirurgie zijn op de hoogte om die, die, die speciale manier van bandage toe te passen. Als er medicatie nodig is om de zwelling te doen afnemen, dan, dan, doen we dat, dan doen, doen we dat ook. We hebben daar ruime ervaring mee. Alvorens je eigenlijk compressietherapie toepast, bij de intake wordt er een, een enkel arm index toegepast, omdat het belangrijk is dat dat beneden een bepaalde en echt de Doppler om te kijken of de patiënt wel een kandidaat is, ja of nee. Maar de behandeling als vooralsnog gold standard voor veneuze ulcera, zij is dus compressietherapie. Maar niet alleen wij hoor, ook de, de, de wijkverpleging. We hebben zo'n aantal patiënten die door de wijkverpleging bezocht worden om dagelijks dus die bandage te krijgen. Je kunt je voorstellen, oude mensen die niet aan hun been kunnen komen, die moeten inderdaad hulp hebben. En de, de wijkverpleging doet fantastisch werk hierin. E siguiente pregunta, un pregunta pa Dr. Kova, i nan ta puntra, kiko tratamentu hiperbáriko ta enserá? Ah, tratamentu hiperbáriko, Japan, bo ta dame un ora mas? No, wega. Tratamentu hiperbáriko, lokual ta enserá, ta duna suministro di oksígeno bou di un, den un ambiente di overdruk, di un ambiente kaminda e preshon ta wòrdu subí. Anto esei eigenlijk lokual e ta duna ta si den e aire ambiente ku ta normobáriko, ta normal, no tin preshon, bo tin 21%. Lei di físika ta siña nos ku ora ku bo pone preshon riba un gas, e gas ei ta wòrdu multipliká. Ke men di e ora ei nos ta duna zuurstof bou di preshon, e pashènt ei ta haña mas zuurstof den herida. Esei ke men ku e ta forma mas bloedvaten, vaso sanguíneo ku e por kura mas lihé, e ta baha infeksi, e ta baha edem i e ta mata sierto toksinanan. Okay. Mi un siguiente pregunta akinan ta puntra si seguro ta kubri tratamentu di herida, pero manera boso a konsultá a bisa anteriormente tin ku konsultá ku e kompania di seguro òf ku e dòkter pa Si, si e verwijsbrief ta in orde, SV, bo ta SVB verzekerd of otro seguro, nan, nan ta, nan ta kubri e materialnan i e sobra technische onderzoeken. Nos ta, nos ta meestal lokual ta hasi, seguronan nos ta manda un plan pa e seguronan priva, bo ta manda un plan, anto nan ta aprob'ele, anto rei kada tantu tempu bo ta feedback ku nan, nan ta ekstendé òf no e tratamentu. Ok. E siguiente pregunta ta ta un pregunta mi ta kere ta hopi general si, ta bisa kon largu ta tuma pa kura un herida na pia di un diabétiko? Wel, ta depende. Nos ta, ora bo bini manera nos a papia henter ora, nos ta klasifiká e heridanan den e intake, anto ta depende kuantu tempu e herida tin, kon, kuantu, kuantu di e tehido ta afektá, na ki momento bo ta haña e tehido i kon e situashon sosioekonómiko, kon e situashon di e pashènt mes ta, si tin otro kosnan afektá si òf no, si tin otro faktornan si òf no. Ke mendi pa bo pega tempu na dje, hopi biaha mi lo mi gaña si mi bisa tantu te tempu. Pero nos einta pa mas lihe ku ta posibel, manera Dòkter Van Leeuwen a bisa, mas lihe ku ta posibel bo ke kura e herida, pasobra entre mas tantu tempu un herida ta habrí, mas bo chansnan ta pa bo haña un infekshon, mas e chansnan ta pa bo haña un komplikashon I mas lihé e pashènt ta bira inkapasitá pasobra e por kana òf e por hasi algu ke wen e no ta move asina tantu. I tin un pregunta aki tambe ta puntra si tin pashènt ku a wòrdu kurá ku hyperbaric treatment. Tur dia. Tur dia. Tin tin richtlijnennan tin richtlijnennan spesífiko unda tur pashènt por haña, pero pashèntnan ku ta kandidato, i si bo ta papia over di diabétikonan ku tabata kandidato, tin kasi tin mas ku 60% ta wòrdu kurá. Atrobe e ta dependé den ki momento, den ki fase i ki e situashon di e pashènt ta, pero e ta un tratamentu rekonosé internashonalmente, deskribí i studiá pa den e kasonan aki. Tin un komentario akinan i un pregunta i ta bisa, Mi tin mia di kompreshon ku mi mester a bisti pa e herida na mi pia. E ta kansa mi pia. Mi por tuma un break di e mia ora mi ta drumi anochi? Sigur ku si. En bèrdat hopi, si e pia ta hopi, hopi diki, of nan a bisa un forma di un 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 bòt di champaña omgekeerd, e mea ta kòrta e e e kueru, sea bou di rudia òf ariba di e e rudia, i e kos ei ta hopi, hopi vervelend. Mi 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 ta komprendé, pero tòg e ta e ta e ta un un terapia ku ta bálido, si. Si, laga bisa, bo hasi tres siman tras di otro, dia i nochi e e e bisti mea, bo por bo por bo por un siman bo por tuma un pauze di no usa el anochi, pero bo sa kada kada kaso ta spesifik, mi no sa kon hundu e heridanan ta, ku ta sirkuler òf chikitu òf grandi, Pero mayoria parti si nos ta mi ta duna permit pa boso anochi no lo duna anochi poko poko rust basta e ta haltu si ke ta haltu ta ok si bo laga e pia kologa di mes e ta e ta reis bira diki. Tin un pregunta aki, e ta, Meten jullie ook therapeutisch elastische beenkousen aan nadat een veneus ulcer is genezen? Ja, dat wordt ook gemeten en wij hebben dus ook de specialisten die die kousen maken, die worden op maat en na, na meting gemaakt voor de patiënt, voor elke patiënt. Ja, er is extern een bandagiste, maar we hebben sinds kort ook intern een bezoekende bandagist die ons goed materiaal aanlevert en ook, ja, na wel wat omweg door de SVB één keer per jaar wordt, wordt vergoed. Bon, esaki ta trese nos na final di e seshon di awe. Mi no ta mira ku tin mas pregunta. Si mi ta mira hopi komentario ku ta hopi bon informashon. Masha danki, dòkternan. Great presentation, etc. Loke ku mi ke bisa ta ku na final di seshon ku nos lo pone e email nan ku Dr. Cova i Dr. Van Leeuwen a duna nos den e sekshon di comments pa esnan ku no a risibí esaki. Pues mi ke yama danki na Dr. Cova i tambe danki na Dr. Van Leeuwen pa boso tempu i pa a kontestá tur e preguntanan ku a bin dilanti. I klaro, danki un bia mas na abo ku a konektá ku nos riba Facebook. Keda sigui nos página di Facebook pa risibí último informashon di CMC i mas seshon live ku nos ekspertonan. Masha danki i pasa un felis Danki. nochi. Danki. Te pronto. Hola, gente. So, Luz, So, Lucy. Thank you, Lucy. Let me high five.